Distinguished guests, please be upstanding as we welcome the Prime Minister of the Republic of Fiji and the Secretary General of the Commonwealth. And I'll kindly ask us if you can remain upstanding for the national anthem as well of the Republic of Fiji. Start, brother. Blessing grant, O God of nations, on the isles of Fiji, as we stand united under noble banner blue, as we honor and defend the cause of freedom ever. Onward march together. God bless Fiji, for Fiji, ever Fiji, let our voices ring with pride. For Fiji, ever Fiji, her name hails far and wide, a land of freedom, hope and glory. So endure whatever befalls, may God bless Fiji forevermore. Thank you, ladies and gentlemen. Please be seated. Let us pray. God of history, witness of the struggles within our families. We pray for the divided family of brothers fighting against brothers and sister rejects sister. We pray for those whose love of neighbor has been destroyed in the bitterness of enmity. May the fear of the submerge in compassion. May distrust diluted by hope as a vision of peace that illuminates. O Heavenly Father, help us with the struggles of the world that we are in. Let us be proactive, filled with the love of empathy, that we know what is your will. With darkened minds and the lead-filled hearts, we ask for your blessing bestowed to each one of us as we pray in the name of Christ and the source of life and love. Amen. Distinguished guests, all protocols been observed. We are honored to welcome you this evening in accordance with the iTaukei tradition through the veiqaraqaravi presented by the Vanua o Navatulevu. We have placed an information note regarding the traditional welcome ceremony. It's been provided on your table. I kindly request at this juncture that we remain silent and limit movements during the proceedings of the traditional ceremony. Dua, dua, dua. Oi, dua, dua. Sa vakamomoriki ina were levu ni matanitu i Viti, ina iqasiqasi edra matariki na momo na Peresitedi. Sa bua levu ya i. Ina ledra dela ni vanua i Lalagavesi, na isokula na vuvu ni vanua Cakaudrove. Ni ra tevu rabania na ledra iviu, miriu malu na ledra ru ni lewa. Na momo na Tui Navatu, lemuru dela ni vanua na Roko Tui Navatu, mu sa cola vina na momo na Prime Minister. I leariki na vatu ni vanua qi sala me ilaveriki e mu mata. Sa ledra vatu ni vanua na veitokani cokovata ina matanitu, na buli lawa ina vanua, ina tavo ni vanua ni vuravura. Era maroroi Bolatawani. Na ledra veivatala era sa kova, sa kemu iqalovi riki vamomo na momo na Prime Minister. Me dolavi kina na ledra bosebose koya ina vuku ni lawa. Mu kova na lemu ikovakova vamomo. Bula me ilave lia na vatu me rogo vase vakoto me doma na toba ni vanua i Nadi. Ka were levu ina vatu levu. Na ledra inono na momo na Tui Nadi. Cava lesu lequ wai na iqasiqasi. Edra matariki na momo na Peresitedi, e mu matariki na momo na Prime Minister ina momo riki tavugi. Sa ciqomi a munaga vakaturaga. A munaga i qaloqalovi ni vanua vakaturaga o Viti. Ena ulu ni veiliutaki vakaturaga vakavanua. Mai Kubuna, era gone turaga bale Tui Kaba Vunivalu ena Sasava. Mai Burebasaga, era gone marama bale Roko Tui Dreketi a Vunivalu ena Sasava. Ratou a turaga tauyaana ni matanitu veiwayani Tovata. Sa iqaloqalovi tiko ni vanua tale ga o Viti, mai vua turaga Peresitedi. A ulu ni veiliutaki vakamatanitu ena bose yaco ni noda vanua. Ra mai idavaki tiko ina turaga, ena marama, a vunilawa, daubulilawa, daumaroroya lawa na veimatanitu cokovata vakaPeritania e vuravura. Sa noda iqaloqalovi tale tu ga vei ira. Sa vakavinavinakataki vakalevu na dela ni yavu cere vakaturaga e Navatulevu. Nodra itiotio a gone turaga Tui Nadi, kemudou a turaga ni vanua. Na ena mai vakayacori a itavi vakaturaga oqo e Navu'u i Viti, me veiidavaki tiko kina vei ira turaga ena marama. Ena marama vunivola levu ni matanitu cokovata vaka-Commonwealth, a Secretary General a toka voli oqo. Vinaka vakalevu vua ena vata rogorogo vinaka sa mai vakacabori kina. Sa vosa ni veiciqomi, vosa ni veivakayaloqaqataki, vosa ni veivakarokorokotaki. Era sa ciqoma, era sa laveta i lomalagi. Sa nodra masu ni na vakalougatataki ni Viti tiko a Kalou. Ni na kalougata tale ga veimatanitu ra tu oqo era ena veimata. Ra dau buli lawa, ra ena dau ni lawa ena veimatanitu cokovata tu vakaPeritania. Sa ciqoma, ra sa erea me vakalougatataki na Kalou a nodra bose. Me kalougata tiko a dela ni yavu cere vakaturaga e Navatulevu. E tiko vakaturaga nodra turaga Tui Nadi. Kalougata tiko a turaga bale i Viti, ena marama bale. Dei tiko na noda veiwekani ena veimatanitu cokovata ena Commonwealth vakaPeritania. Duadua vata tei a e deiwau na veigauna qai noda iliuliu vata tiko ga Karisito mana. E dina. Sa luvati oto na irogo. Na irogo ni vanua. Na irogo ni veivakaturagataki. Sa matataki toka mai ena yavi ni ua. Ena soqo bibi. Ena soqo ni duavata. Ena soqo ni vakanananu. Ena maroroi na veidela ni yavu vakaturaga, sa vuti oto na ilalao sa mai tio voli ena vica na siga sa sivi. Me yacova toka mai na yakavi ni ua. Sa mai ciqomi oto ena vanua i Ubuna, o ni turaga Tui Kaba Vunivalu. I Buri. Sa rogo tu mai na vosa ni yau, a iqaloqalovi. Sa mata toka mai na loma ni vanua vakaturaga ena Vatulevu, na turaga Tui Nadi. Sa ciqomi oto na matanitu, turaga peresitedi ni nodatou vanua. Ciqomi oto na iliuliu ni bose yaco, turaga paraimista. Oto na roova ena dua ni veivakaturagataki, laveti oto i lomalagi na irogo ni yau. A logota tio na bose. A eso e tu me qaravi. Ena veidela ni yavu vakaturaga sa matataki voli mai na loma ni Pasifika. Na loma ni Commonwealth sa mai duavata tio ena vica na siga sa sivi me yacova tu mai na siga ni ua ena veisiga me taravi. A logota tio a bose a sa oto na matada. A logota tio a veisiga ni mata, ravi na tio itavi sa mai bose tio ena vica na siga. Rawati vata tio ena inainai, ena ivalavala, ena itovo, ena bula, ena veigauna sa tio ena matada. Ravuti vata tio a meca ni bula. Cala voli na qaqa, cala voli na galala. Ravi na tio mada itavi ena vica na siga sa tio ena matada mana. Ei, dina, o, mudu, o. Io. Vina, vina, vina. Vakamomori ki na matanitu o Viti. Matariki kina momo na Prime Minister. Na limu dela ni vanua. Na qoro vakarua. Ra matanaketau kei na momo na Tunavatu. Tabua levu ya, e. Ena vatu ni vanua qila mai Laveriki Murumata. Era mata ni vanua, era vatu ni vanua na matanitu cokovata o Peritania era sa kova, u mata na siga vinaka nikua. Vatu ni vanua, vakaraitaki le na iyau sewasewa. Sa ni riki kolegi kemuri vakamamaca. Vakamamaca riki vavanua vamomo. Na vuku ni bosebose koya ni ra mai dolavia koto na yavi vinaka nikua. Sa ni soleka ni ravota ni vatu ni vanua. Kemuni vakamamaca riki vavanua vamomo. Sa cele na kei tukutuku ga vakaleke. Me yavu e drau sa kei rogo. Ina matanitu i vei au ka megi. Sa vinaka vakalevu a veivakaturagataki. Ciqomi tiko a iyau, a munaga ena iyau ni vakamamaca. Ra vakamamacataki ina a matanitu o Viti era gole mai na veiyasai vuravura ena loma ni matanitu cokovata. E dau vakarurugi tu vakadua i Peritania vua Aranadi se Tui. Sa ra mai veiliutaki a peresitedi na itosotoso ni gauna na veimatanitu. So e sa tiko ga ena loma ni ruku ni nodra veiliutaki a Tui mai Bolatagane. Eda duavata tiko ga ena ivakarau ni veiliutaki vakavanua, vakamatanitu, era sa tauyavutaki tu mai a noda iliuliu ena veigauna sa oti. Era sa mai tiko oqo ena dau ni lawa, ra dau buli lawa, era veiqaravi ena veibose yaco ena veimatanitu ya, me ra mai bose. Dou sa mai vakayacora gone turaga ena marama ni vanua vakaturaga na Vatulevu ena vuku ni vanua o Viti, a ivakarau ni veivakaturagataki. Ka sa ciqomi vakavinavinakataki vakalevu. Sa erei vua Tamada sa cece sara me sobu tiko mai na nona veivakalougatataki. A lougata tiko a vanua na Vatulevu. A lougata tiko a itikotiko vakaturaga ni veiliutaki na vanua. Tu duavata tiko e Deiwau ena veigauna taucoko, bose yaga nodra mai bose, noda iliuliu vata Karisito mana. Ei, dina. Luvati na irogo. Luvati na veivakaturagataki ni vanua. Sa mai rogo toka ena itutu ena yavi ni ua. A ivakaraitaki ni vakamamaca. E sere tu mai na vanua sa matataki toka na loma ni vanua o Viti. Vei ira na noda vulagi era sa mai tiko ena siga ni ua. Ina Vatulevu, gone turaga Tui Nadi. Sa mai ciqomi oti na matanitu. Ena veiliutaki ena loma ni noda tou vanua, ena vu'udra. Vuvale veiwekani, sa mai rogo toka ena itutu ena yavi ni ua. Sa ciqomi na ro'ova ena dua na veivakaturagataki, ena matadra tiko na itovo ena ivalavala ni noda tou vanua ena veigauna sa tu, ena veisiga ni mataka. Laveti oti e lomalagi na irogo ni yau. A ivakaraitaki ni vakamamaca vua Alou Bula. Sobu tiko a veivakalougatataki, a ravi na tiko a bose a sa tu ena matadra. Na wekadatou sa mai tiko ena siga ni ua ena veigauna sa tu ena matada. Maroroi na vanua ena itovo ena ivalavala. Eda veivakaturagataki tiko mada ga ena veigauna sa tu ena matada mana. Ei, dina, a muduo. O. Na. Na vakalevu. Na. Urumata na momo na Prime Minister sa kova ena bogi vinaka nikua. Sa veivatalako tu mai lequ era levu na vatu levu. Mequ la mai vata kea na vuniyaqona la mai tiki vale Murumata. Sa na riki ko gole na kemuru mataka rawa. Sa kerei me muru dana me muru qai tata vakalougatataki nia. Me kalougata koto na vu ni lada na mai sota. Ni bose koya ina vica na siga sa lutu mai mata. Sa balabalavu koto na itukutuku ni vuniyaqona. E celamaki koto ga rau cabe. Ia vu ia drau sa kei rogo. E lequ matanitu lomani o Viti na momo tavugi. Sa ciqomi tiko na cavudraudrau ni vanua. Sa sere oti mai na loma ni noqu vanua vakaturaga, na Vatu Levu, na turaga Tui Nadi. Cabe oti na vanua. Cabe oti na matanitu, turaga peresitedi. Turaga liuliu ni bose yaco. Cabe tale oti ga na vuvale, vakacaca, vakaveitoani, era sa tiko vale na vica na siga sa sivi me yacova mai na siga ni ua. Cabe oti na irogo ni cavudraudrau ni vanua vakalovubula, sobu tiko na nona veivakalougatataki, a lougata tiko a dela ni vanua. A lougata tiko a bose a sa oti na vica na siga. Na veivakaturagataki tiko, a ravi na tiko veisiga sa tu ena matada na vei eso e dodonu me qaravi. Maca oni na noda tiko vale na vanua eda tiko vale ina ni ua mana. Ei, dina, a muduo. Io. Vinaka, vinaka, vinaka. Sa qai varavusaki tu na yagona vakamomo. Ose. Na sevusevu, na sevusevu ni vanua. Vakarogorogotaki koto kina vulagi dokai. Kalougata na bula ni liutaki mana kei dina. Oi se, oi dina. Tagi tokai vanikauloa, tagi tokai vanikauloa, rui sa rui yalo, rui sa rui yalo, varua tagi e domona, rua tagi e domona, raurau, mao, au, mao, vavuragi, ai sobu, ai sobu, ai sobu. Vavuragi na qai sobu, qai sobu, qai sobu. E dina. Ia tu soya. Tuasa. Tuasa wai e toe dobo. Liu. Matanitu. Naka. E muri tu na Prime Minister ni ledu vanua o Viti. Mu sa mai vagataki ni a rewa na wai tabu ni vanua. A ni a riki ko gile na kemuri iluva. Na iluva ni yaqona vamomo. Sa tele makiriki tu na ke Viti tu ka ravu cabe. Me ia vuqu cava ni yadrau. Na matanitu ina momo va ni yatavugi. Yeah. Sa ciqomi tiko na irogo ni magiti vakaturaga. Sa ciqomi tiko na irogo ni vanua. Cabe oti na vanua, cabe oti na matanitu, turaga peresitedi, turaga lewe ni matanitu. Ira na noda vulagi era tu wale na siga ni ua. A vei tiko e lomalagi na irogo ni wase ni yaqona. A logota tiko e dela ni vanua, a logota tiko e veisiga ni mata. A rawa ni tiko ga itavi sa oti na matada mana. Ei, dina, magiti, e, mutuo. O. Na, na. tiko na turaga kei na marama. Na vanua vakaturaga o Navatulevu. Qai tiko tiko na momo levu na Tui Nadi. Mai tukuni vei au noqu itavi ena vuku i keimami, ena vuku tale ga ni matanitu o Viti. Me keimami vakavinavinaka vei kemudou ena veiqaravi vakaturaga cecere taucoko sa mai caka ena yakavi nikua ena vuku ni matanitu, me ra ciqomi kina na marama na vunivola levu ni matanitu cokovata ena Commonwealth, ka vaka tale ga kina o ira na kena vunilawa na veimatanitu era tiko oqo. Dou mai kidavaka tale tiko ga kina na matanitu na kena mai tiko na veiliutaki ni Bose Yaco kei iratou na ilawalawa mai na Bose Yaco, kei na veiliutaki ni Bose Levu Vakaturaga, kei ira na turaga kei na marama ni noda vanua. Dou mai kidavaki keimami tiko ena yakavi nikua. Sa noqu itavi meu vakavinavinaka vei kemuni, vakarokorokotaki na veivakaturagataki sa mai vakayacori. Ladies and gentlemen, I've just expressed our words of gratitude and thanks to the chiefs and the people of Nadi, the area we are in, custodians of the land we are having this conference on. On your behalf, I have thanked them for the complete ceremonies of welcome. The tabua of welcome, na iqaloqalovi, which signifies a chief wading onto arriving canoes to welcome arriving chiefs and their delegations. The mat and another whale's tooth as they vakamamaca, which means for drying their feet as they come ashore. And also, after battling the waves of the oceans to arrive at the shores of Fiji, and in this case, of Nadi. After that performance, there was the traditional ceremony of isevusevu, the presentation of a whole plant of kava or yaqona. Isevu means first. Sevusevu is the first harvest or first gift of drinks offered by the land and its people and its chiefs to welcome arriving guests. You are received because you have come in peace, and we receive you with open arms and sincere welcome from our chiefs and our people. After the drink, there's the presentation of the gift of food, your first meal on land after sailing across the oceans from wherever you had begun your voyages. As I welcome you this evening and acknowledge the ceremonies of welcome, the solemn ceremonies of welcome, I speak on our behalf in accepting the ceremonies of welcome and also thanking them for performing this on behalf of the government of Fiji to welcome you all from the various governments of the Commonwealth. We thank you for selecting Fiji to hold this Commonwealth Law Ministers Conference. We most sincerely welcome Her Excellency, the Secretary General of the Commonwealth. Those of us who might have been present in Samoa last year would have remembered her election into this high office. We welcome her back into the Pacific, and we trust that her visit to Fiji, participation in this conference, and the various days ahead of us will be successful, and for us in Fiji is a testament of the love offered to us by the Commonwealth of Nations, the Commonwealth that has been our source of comfort and peace and strength over the years. I mentioned to Her Excellency yesterday, we had been asked to vacate our seat at the table of leadership of the Commonwealth twice in the past, and twice we were welcomed back. And now we welcome you. We thank you for selecting Fiji. We thank you for accepting the very kind invitation. I suppose you see it as a kind invitation from our Attorney General at your last conference to be here today and this week. So, on behalf of the people of Fiji, on behalf of His Excellency the President, the Great Council of Chiefs, our traditional chiefs and leaders, and the people of Fiji, of many races, ethnic groups, we welcome you and trust that your conference will be fruitful. Thank you for selecting Fiji as the venue for this very important meeting. We pray that it will be successful, the testament of your love for Fiji, and also the ground upon which you'll be working out that statement that you'll put out at the end of the conference to steer and guide the Commonwealth leaders in the profession of law, your legal profession, the Attorney General, Solicitor Generals and all. That the statement you will put out will be a great guide for you all in the years ahead. Thank you very much, and may God bless you all. Vinaka vakalevu. Tukutuku ni tuku mai na Io na momo na Prime Minister. Sa te masu me bulu kalougata tu. Kalougata na bosebose koya, e malisa na lawa, ga ni ko rau, i maroroi vata na siga nikua. Savasava na itukutuku me vatu mucolo me kei liuliu na Karisito mana. Ia sa rogo tu, sa varogo tiko mai na dua na vale qo. Sa vakaturaga tiko ina vanua, ina Vatulevu, o turaga Tui Nadi. Io, ue. Sa dua na cavuivale sa laveta toka ena yavi ni ua. Sa mai qaravi tiko na itavi. Sa mai vakaturagataki tiko ina na vanua. Sa vakaturagataki tiko ina na matanitu o Viti. Ena vu'udra tiko a noda vulagi era sa tiko voli ena vica na siga sa yacova tiko mai ena siga ni ua. Sa mai laveta tiko na cavuivale oqo sa nodra isevusevu tiko. Ena vu'u ga ni lewa sa oto mai vakayacori tiko na loma ni nodatou vanua. Sa mai vulagi dua tiko ina na iliuliu ni nodatou matanitu ena vu'udra na vuvale vakaveiwekani ena Commonwealth, ena Pasifika, era sa tiko rawa ena yakavi ni ua. Lai sa curu oto mai na dela ni vanua. Ula ni sa nodra isevusevu oto ena yavi ni ua, na sa mai tiko voli ena vica na siga. Ena ivalavala ga ni noda bula vakaitau'ei vakaitikotiko. Me dola tu ina na atuba ni veiqaravi, na itavi e tu me qaravi ena loma ni nodatou vanua. Ena yaqona au sa mai laveta toka ena yavi ni ua. Sa lailai. Era mai na ciqomi tiko ena yalo vinaka, na yalo loloma. Mai vakaraitaki tiko ga na itovo, na ivalavala ga ni noda bula vakaitau'ei. Sa mai matanataki tiko ena yavi ni ua. Ina vanua, ina Vatulevu. Gone turaga Tui Nadi a qai sosora tu. Oqo rau vakarua na mata na momo na Tui Navatu. Sere vaka tu mai na matanitu. Oqo na Prime Minister sa ga tu e na siga vinaka nikua. Ke balebale sa la mai lutu vata ga koto na kea toni were siga vinaka nikua. E sevusevu, e sevusevu ni vanua. Sa lai vakacava were levu na vatu levu na mata na momo na Tui Nadi. Laveilagi vua na viuluveni tabu. Ira na qai vakarusai na kei vakalougatataki. Vakalougatataki koto mo na Prime Minister. Kalougata koto na lequ dela ni vanua. Maroroi vata ga tu na kelewa. Da veilomani vakalevu qai da Kalou tawamudu o Jiova mana. Ia, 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 na vuniyaqo na isevusevu. Sa soli riki me sa tama ka sa masulaki. Materi Vedulima wele duva rokoroko. Taucevu soso ya mudu ke cobo. O, o, o rewa. O rewa. E, tatani. Io, e. E, e vaki koa. Io, e. Sa vakamomoriki lewa ina matanitu. Kemu matariki na momo na Prime Minister. Ina lemuru dela ni vanua ina qoro vakarua. Ena matariki na momo na Roko Tui Navatu. O, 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 o. O, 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 o. Tabua levu ya i. Veiariki na vatu ni vanua, ki sala me ilaveriki muma. Na a. Sala ra vatu ni vanua. Na vuniwere vitaki ni dau buli lawa. Maroroi na lawa. Ina matanitu ko Peretania era sa kova. Sa ledra vatu ni vanua ni vavinavina ina lemu vura. Sa te vatu ni vanua muni sa kemu ivasuka. Naka. Sa le na tere na delevu ina vatu levu me nedra gusu. Me musuka na qoaqoa me ragiti mutu na vanua o Viti. Ina itavi qaravia vakalougatataki ni mutu kei na Kalou. Naka. Me lele ke vitukutuku ka valeke. Ia vo drau sa qai rogo. Ina matanitu o Viti, mu matariki na iliuliu ni matanitu, ina momoriki tavuki. E. Na valevu, na. Sa ciqomi tiko a munaga vakaturaga a i vakatale. Sa soli tiko ina galala. Sa lai qaravi tale a itavi tu yani muri. Sa mai qaravi rawa a ena mai, da mai duavata tiko vata ira turaga ena marama. Vunilawa, daunilawa na veiyasai vuravura, qali covata ena Commonwealth. Sa vakaturagataki tale tiko ga ena matanitu o Viti na vuli ni ena veiliutaki e peresitedi. Keimami a dau ni veiqaravi ena loma ni bose yaco. Era kece sara era qarava tiko a veicakacaka ena veitabacakacaka vakamatanitu. Sa vakavinavinakataki vakalevu kemudou a turaga ni vanua vakaturaga na Vatulevu. Qai vakadewataki yani i Valelevu na nodra itikotiko a gone turaga Tui Nadi, a vakavinavinaka. Vakarorogo nodra turaga ena marama ra tiko oqo ena matanitu. Dou mai vakayacora itavi bibi oqo. Laveti lomalagi vakatamata sa cecere sara. Sobu tiko mai na nona veivakalougatataki ni kalougata tiko. Vuavuai vinaka tu a veiyabaki sa tu e matada. Duadua vata tiko e deiwau na veigauna na noda iliuliu vata tiko ga Karisito mana. Ei dina. Ka luvati tiko na irogo ni yau. Yau ni veivakaturagataki. Yau na ena irogo ai vakatale. Sa mai rogo tiko ena yakavi ni ua. A mai vakatale tiko ena vulagi doai ena yakavi ni ua. Cabe oto na iyau ina vanua ina qoro vakarua. Mani turaga Ratu a Tui Navatu. Cabe oto na matanitu, turaga peresitedi. Turaga liuliu ni bose yaco. Laveti oto na irogo ni yau vakalobula. Sobu tiko veivakalogatatai. Alogata tiko veisiga ni mata. Ravinaka tiko mada ga bose a sa oto na matada mana. Ei, dina, amudo. Do. Na valevu. Na a. O, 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 o. Sa vakaturaga tiko ina vanua. i Navatulevu, o ni turaga Tui Nadi. Sa mai cava tiko na itavi ni veiqaravi ni veivakaturagataki, sa mai saravi tiko na ivalavala ga ni noda bula vakaitaukei, vakaitikotiko e loma ni nodatou vanua. O yau tiko ga ni vanua ena loma ni vanua o Viti. I Kubuna, o ni turaga Tui Kaba Vunivalu. Burebasaga, o ni marama bale Ratu Dreketi Vunivalu. Na matanitu veiwekani Tovata. Mai na matanitu, turaga peresitedi, turaga iliuliu ni bose. Sa i au tiko ga, sa mai vakaraitaki tiko ga ni sa mai cava na itavi ena yakavi nikua. Sa mai sobu tu ina na itatau. Sa suka tale taumada na waqa ni matanitu. Veiqaravi tale na veitavi eso e tu me qaravi. Me vaka na itavi ga sa oti na matada ena veisiga ni mataka. A yau, yau ni veivakaturagataki. Vakaturagataki tiko ina na itavi sa mai qaravi ena siga nikua. Mai vakaraitaki tiko ga ena siga nikua na ivalavala ga ni noda bula vakaitaukei sa mai saravi toka na vanua mo dou yalovinaka turaga ena Vatulevu, turaga Tui Nadi. Liga ni veiqaravi, colati volai vua ni vanua ena veigauna sa oti nikua, ena veigauna sa bera. Ina vanua, ina Vatulevu, mo ni turaga Tui Nadi, qai sosora tu. Na mai liva vaso e Murulima na wawa ni Sau. Talai soroqo vata na kea vatu tabu ni vanua. E lutu vata ga na ka kwalekwale ni dela ni yavu. Maroroi koto mai na matanitu o Viti. Sa rogo vasea nodra domo na dela ni vanua ena qoro varua. Na momo na Prime Minister. Mera sa liga lesu. Sa taba dule muri au ina moli na kalougata. Muru cola vina. Sa vayamatei na Vatulevu na mata na momo na Tui Nadi. Donu koto na bosebose kwale de teitei matatawa mudu na Karisito. Mana. E dina ia ia na vatu ni vanua na kei tukutuku sa lai soroqo sa rogo tali a qulio ki sa ga tele na yaro ni vavarokorokotaki. Tawa vasevu me du sosoya me du cobo ore ewa. Ore ewa. E a tata ni koa. Aio. E voki koa. Aio. Na valevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Dudu. Vinaka, vinaka vakalevu. Ladies and gentlemen, that concludes the iTaukei traditional welcome ceremony by the Vanua of Navatulevu. Ladies and gentlemen, it is now my privilege to introduce the Honourable Shirley Botchway, Secretary General of the Commonwealth. Honourable Shirley Botchway is the seventh Secretary General of the Commonwealth and the first woman from Africa to assume this position. Appointed by the Commonwealth Heads of Government at their meeting in Apia, Samoa in 2024, she assumed office on 1st April 2025. She brings more than two decades of leadership experience in diplomacy, international relations, governance, public service to this role. Prior to her appointment, she served as Ghana's Minister for Foreign Affairs and Regional Integration from 2017 to 2024, and was a member of Ghana's National Security Council. Her tenure was marked by significant reforms in foreign policy delivery, which strengthens Ghana's diplomatic footprint and led to major improvements in consular services through digital innovations. She was also instrumental in shaping Ghana's landmark Year of Return and Beyond the Return initiatives, deepening cultural and economic ties with global Africa diaspora. From 2020 to 2022, she chaired the Council of Ministers of Economic Community of West African States, where she led coordinated regional responses to security threats, democratic transitions, and institutional reforms. Ladies and gentlemen, at global level, she played a key role in the adoption of UN Security Council Resolution 2667 in 2022, which secured funding for African Union-led peace operations. This is a historical achievement during Ghana's tenure as non-permanent member. She also helped secure UN Resolution 2634, addressing piracy and maritime security in the Gulf of Guinea. Early in her career, Honourable Botchway served as Deputy Minister for Foreign Affairs, Information and Trade and Industry from 2001 to 2009. From 2005 to 2021, she represented Ghana's largest constituency across consecutive terms. Before entering politics, Honourable Botchway led successful marketing and communication firms, worked as a consultant in the tourism sector. She is a qualified barrister and solicitor. She holds an executive MBA from the University of Ghana Business School, a master's in communication from the University of Westminster, and an LLB from the University of London. As the Secretary General, Honourable Botchway is focused on maximizing Commonwealth's global influence and effectiveness in a complex and changing world. Ladies and gentlemen, I now invite the Secretary General to deliver her remarks. Secretary General. Thank you very much. Good evening. Honourable Prime Minister, this evening, as the ceremony was going on, it set me thinking. It set me thinking about the ceremonies, similar ones that we have in Africa. And I can speak for the ones that we have in Ghana. Ceremonies to welcome guests. And for this, we are very grateful. On behalf of the delegates, the delegations, and on my own behalf, we thank you, we thank Excellency the President, and we thank the chiefs and custodians of the land for accepting us. We're very grateful. Also, ceremonies like what we have experienced involving communities and the extension of welcome to others and working together is what I believe multilateralism and the Commonwealth is all about. We work together in order to make the world a better place. And for us, we're working together, we're sharing experiences, sharing best practices, building the capacity of each other so that we will make the Commonwealth a better place. Honorable Prime Minister, honorable ministers, excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. To our guests, to our host, sorry, in Fiji, you have reminded us today that leadership is not only about institutions and laws, but about culture, community, and care. As I already said, we are very grateful for your hospitality and for the spirit in which you have welcomed us to your island. This evening gives us a moment to pause, to reflect, not just on what we are here to do, but why it matters. We gathered at a time when many people around the world feel that the ground beneath us is shifting. Many people see uncertainty in politics. Economies are volatile. The environment that sustains us is threatened. And institutions that too often feel distant have become also unresponsive. When the rule of law weakens, people feel it first and most sharply in their everyday lives. When laws are applied unevenly, trust erodes. When accountability fades, inequality grows. And when justice is delayed or denied, democracy itself is weakened. This is what happens when the rule of force begins to edge out the rule of law. And it is why the work you do as law ministers and attorneys general matters so profoundly. Here in Fiji, we are reminded that resilience is not accidental. It is built to last, systematically, deliberately, and collectively. Pacific communities have long understood resilience as something rooted in stewardship of land, of ocean, of tradition, and of one another. Law at its best does the same. It provides the framework through which societies manage conflict, protect the vulnerable, and pass on something stronger to the next generation. The Commonwealth was founded on that belief. For more than six decades, this group has been a quiet but powerful engine of collective action, giving us shared principles, practical tools, and the confidence to learn from one another. But tradition alone is not enough. And action only matters if it can deliver for women and men, for young people, for persons who are vulnerable, for persons who live with disability, for small states and large ones alike. That is why this meeting comes at such a pivotal moment. Our new strategic plan challenges us to move faster, to be more practical, and to focus relentlessly on impact, on whether the rule of law is felt not only in courtrooms and constitutions, but in homes, workplaces, and communities, and whether it helps deliver the democratic dividend. Over these days, you will shape action to strengthen democratic resilience, to ensure technology serves justice, not the other way round, to protect maritime rights and legal certainty in the face of climate change, and to expand access to justice so that no one is left behind. And in doing so, you are helping to restore trust between institutions and the people they exist to serve. That is no small task, but it is a very vital one. History will remember not the turbulence of our times, but whether we had the courage to rise above the chaos and recreate a better world together. Tonight, let us celebrate the partnership that makes that possible. Let us honor the shared values that bind this Commonwealth. And let us recommit to turning our shared strength into shared progress and prosperity. Thank you so much. Please enjoy the evening. Ladies and thank you, Madam General Secretary, for your timely and insightful remarks. At this juncture, ladies and gentlemen, it is my honor to introduce our chief guest, the Honorable Sitiveni Ligamamada Rabuka, the Prime Minister of the Republic of Fiji. The Honorable Sitiveni Ligamamada Rabuka was elected Prime Minister of the Republic of Fiji on the 24th of December 2022. He is the country's seventh elected head of government and the first to be elected on the floor of Parliament. His first stint was from 1992 to 1999. Prime Minister Rabuka has had a distinguished career in public service, spanning military, political, and international roles. He served for 23 years in the Republic of Fiji military forces, including as commander from 1987 to 1991. His international experience includes senior leadership positions with the United Nations peacekeeping missions in Lebanon, with the multinational force and observers in Sinai. He was awarded the French Legion of Honor for bravery during his service in Lebanon. In national and regional affairs, Prime Minister Rabuka has held senior positions, including Deputy Prime Minister, Leader of Opposition, Chairman of the Great Council of Chiefs, Special Envoy of the Commonwealth Secretary General to Solomon Islands. He has also represented Fiji in rugby and athletics at regional and international levels, including as team captain and flag bearer of Fiji contingents to the Commonwealth Games in 1973 in Christchurch, New Zealand. In 2021, he founded the People's Alliance and led it to government following the 2022 elections, forming a coalition administrations. I now invite the Honorable Prime Minister Sitiveni Ligamamada Rabuka to deliver his welcome remarks. Vinaka vakalevu Fiji Solicitor General, Your Excellency, Secretary General of the Commonwealth, the Honorable Shirley Braithwaite, honorable ministers, distinguished delegates, esteemed members of our Commonwealth family, members of the diplomatic corps, ladies and gentlemen. Ni sa bula vinaka and a very good evening to you all. Once again, welcome to Fiji. We acknowledge the traditional owners of the land on which we gather today, in Valelevu, in Navatulevu, in Momoa Tui Nadi, and we pay our respects to their chiefs, past and present, as well as emerging leaders, and acknowledge their enduring role within the vanua. We're grateful for their custodianship of this land, which allows us to gather here today to be at this important conference and to be at this evening's ceremonies of welcome. On behalf of the government and the people of Fiji, I extend a very warm welcome to all delegates who are gathered here for the Commonwealth Law Ministers Meeting 2026. Fiji is especially delighted and profoundly grateful to host this honorable gathering. We regard your presence on our shores as a meaningful affirmation of our shared commitment to the very principles and purposes of the Commonwealth. I extend our sincere appreciation to the Commonwealth Secretariat for its trust and hard work, without which this meeting would not have been possible. I also wish to acknowledge with gratitude the dedication of the organizing committee and the officials who tirelessly put together and have brought us together here in their work in preparing this program to be here for this very important forum. We're truly honored by the caliber of representation before us, ministers, attorney generals, solicitor generals, and senior law officers from the Commonwealth. Your collective presence reflects the weight of responsibility that you carry, the shared resolve to strengthen the rule of law in our diverse nations, and your principled stand in the notable calling to which you have dedicated yourselves. Over the coming days, you will gather not simply to exchange legal perspectives, but to seize this rare opportunity to reinforce the rule of law in the Commonwealth at a time when public trust, social cohesion, and democracy are being tested in many parts of the world. Among the forces shaping this global landscape, climate change stands as one of the most profound, and its impact neither stops at our coastlines nor at our borders. They extend into our courts, our institutions, our homes, and the daily lives of the people we lead and work for. Climate change tests the capacity of our legal systems to protect communities, preserve identities, to steward resources fairly, and to uphold stability in times of increasing uncertainty. The rule of law is not an abstract principle confined to constitutions or courtrooms. It is a foundation upon which citizens place their trust in democratic systems. It is what safeguards every community's right to live in safety, in good health, and in dignity. That is why this meeting carries such significance. The deliberations and the practical measures you will advance speak directly to the expectations our people hold of us. Justice is dependable. Institutions that are strong and laws that serve not only those who understand them and understand them best, but also those who rely upon them the most. This is so especially in an era where climate security and human mobility are increasingly intertwined. The theme for this year's meeting is Anchoring Justice in a Changing Tide, Strengthening the Rule of Law for a Resilient Future. Could not be more fitting for such a time as this. It calls on us to reflect on the forces redefining our values, reshaping our world, and the firmness our institutions must demonstrate in response. The changing tide is not just a metaphor. Across our Commonwealth, we see the accelerating pressures of climate change, the profound disruptions of digital transformation, and the emergence of new and complex risks that test the tenets of our legal systems to their limits. These tides move swiftly and at times unpredictably. No nation is untouched by their reach. To anchor justice is therefore to ensure that amid these shifts, the rule of law remains firmly grounded in fairness, guided by principles, and upheld by institutions that protect rights, safeguard the vulnerable, and make space for mercy. It means legal systems that do not drift with every challenge, but instead provide certainty and public confidence. Resilience does not begin with infrastructure or technology alone. It begins with justice, with law that holds steady under pressure, with institutions strong enough to serve every member of society, and with a shared determination to ensure that the changing tides of our era do not erode the rights and protections upon which our people depend. Across the world today, the rule of law is under pressure in ways both visible and subtle. In many places, institutions are strained by rising demands, by social and economic uncertainty, and by the accelerating pace of global change. When the law is weakened or unevenly applied or unable to command public confidence, it is not abstract systems that suffer. It is the ordinary people and their real lives. It is families, workers, communities, and the vulnerable who feel the impact most directly when protections falter or when justice becomes inconsistent or inaccessible. This is why The work entrusted to you this week is so important. This meeting is not merely a forum for discussions. It is a working meeting with real world consequences. The challenges we and you face cannot be met with rhetoric alone. They demand practical cooperation by sharing solutions that strengthen institutions, expanding access to justice, and placing people at the center of our legal systems. Ultimately, the rule of law is about empowering communities, enabling citizens to seek redress without fear, to resolve disputes fairly, to protect their livelihoods, and to have confidence that the system will serve them regardless of status, income, or geography. As you move toward your outcome statement, I trust that your deliberations will converge around several core priorities, priority areas where practical cooperation can strengthen the foundation of justice right through the Commonwealth. That includes advancing practical measures that make justice more accessible by reducing barriers, ensuring fairness and inclusion for all. And the strengthening of independent institutions that uphold the rule of law, for they are essential to stable societies, fair economies, and public trust. I urge the continued focus on protecting our communities and our environment. The rule of law plays a vital role in safeguarding climate resilience, managing natural resources responsibly, and ensuring that the most vulnerable are not left behind as environmental pressures intensify, and legal systems must serve as a shield, protecting both people and the planet they depend on. These priorities remind us of a simple truth. Strong institutions, coupled with accessible justice, are the foundation of stable, fair, and resilient societies. They empower communities to endure and to thrive even in times of profound change. Here in Fiji, we hold a cherished tradition of vuvale, our family. In that same spirit, we, the Commonwealth, are a family of nations bound by shared values, mutual responsibility, and a common purpose. It is fitting that we gather here in the Pacific, guided by the principle of an ocean of peace, which teaches us that harmony is not given, but built through dialogue, cooperation, and steadfast commitment. As the Commonwealth vuvale, we grow stronger when we share knowledge, forge practical partnerships, and deepen legal cooperation across borders. The challenges before us do not respect boundaries, and neither should our resolve. Our response must be rooted in trust, shaped by collaboration, and firmly anchored in justice and peace. In closing, Your Excellency, ladies and gentlemen, I encourage you to shape clear and practical measures that can guide collective action across our Commonwealth, including at the forthcoming heads of government meetings, CHOGM. What you agree upon here should help us in the direction for Commonwealth-wide progress. I reaffirm Fiji's full commitment to supporting your successful deliberations in the days ahead. I extend my sincere thanks to Her Excellency, the Secretary General of the Commonwealth, and to each delegation present here today. We thank you for your leadership, your engagement, and your shared dedication to the Commonwealth's enduring values. I wish you a productive meeting and a safe and pleasant stay in Fiji, and may your work in the days ahead strengthen the rule of law, anchor justice amid changing tides, and help secure a more resilient future for all our people. Vinaka vakalevu, and I thank you. Thank you, Honourable Prime Minister, for your thoughtful and inspiring remarks. Your insights have indeed set a meaningful tone for the Commonwealth Law Ministers meeting for the week.